Coba geutanyoe pikirkan dengan pikiran nyang jernih. Andai kata fisik geutanyoe nyang na uroe nyoe, nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak sempurna, mungkin geutanyoe han akan beurada inoe. Mungkin na lam glé jih tak meurot, kan? Ataupun na idéh dalam blang jih. Pakon? Karena fisik mereka tidak sempurna. Mereka tidak punya tangan, tetapi cuma hanya mempunyai kaki secara fisik. Alhamdulillah, kita sebagai manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Secara fitrah, kita adalah makhluk yang sempurna. Na jaroe, na gaki, ulée u ateueh, kon ulée santet ngon punggong. Coba tabayangkan apabila geutanyoe manusia ulée santet ngon punggong bacut saho ngon leumo. Aci bayangkan siat nyan. Ulée santet ngon punggong, pikiran saban lagée nyan laju, meunurot nyan laju. Maka jangan pernah menyalahi kodrat geutanyoe sebagai manusia yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan bentuk tubuh yang cukup sempurna. Kemudian Allah juga menciptakan kita dengan akal yang cukup baik, akal yang cukup sempurna. Mungkin meunyoe akal hana sempurna, uroe nyoe geutanyoe juga han akan tareumpok duek inoe, han tatem duek inoe. Dan guru-guru ureuëng droen hana reuncana biduek ureuëng-ureuëng nyang akal hana sempurna inoe teumpat nyoe. Na sidroe-droe nyang wét-wét bak jalan keunan, geunang luweue puntông, bajée hana geuh nyan. Pakon meunan kondisi? Disebabkan karena pikiran tidak sempurna. Nyan ukuran hana sempurna pikiran mantong meunan perilaku. Coba sira taduek nyoe tabayangkan lé geutanyoe andai kata sama sekali tidak mempunyai pikiran. Hana tuka ngon kaméng abua nyang na i sampéng rumoh geutanyoe. Asai teuhah pageue, teuhah jeuneurop, abéh tanaman gob. Nyan kaméng pakon? Disebabkan pemikiran dia tidak mempunyai pemikiran. Dia tidak mempunyai akal yang sehat. Cit hana akai jih, kaméng. Mani geutanyoe kan hana reuncana bak posisi kaméng kan? Nah, na reuncana nyang dilikot untuk jeuet keu posisi kaméng? Han. Oleh karenanya, ketika Allah geujadikan geutanyoe sebagai manusia yang begitu sempurna, baik secara postur tubuh maupun secara akal, cobalah bersyukur terhadap apa yang Allah berikan kepada geutanyoe. Syukuri geutanyoe. Geubi jaroe geutanyoe deungon sempurna. Perhatikan ureuëng nyang hana jaroe, geubi lé Allah Taala geutanyoe ureuëng nyang na jaroe. Gunakan jaroe nyan untuk bersyukur kepada Allah. Gunakan jaroe nyan untuk jalan kebaikan. Geutanyoe geubi su lé Allah Subhanahu wa Taala deungon suara nyang sempurna, makharijul huruf yang keluar dari lidah geutanyoe begitu sempurna. Bayangkan deungon ureuëng nyang bisu. Maka oleh karenanya, manfaatkan setiap nikmat yang Allah berikan kepada geutanyoe yang begitu sempurnanya, mari syukuri. Ketika kita bersyukur terhadap nikmat yang telah Allah berikan, maka Allah akan neusempurnakan, akan neutamah-tamah nikmat. Tetapi andai kata nikmat yang Allah berikan nyan geutanyoe gunakan pada tempat yang tidak semesti jih, taberbuat kufur kepada Allah, tunggulah azab Allah Taala cukup pedih. Maka ketika geutanyoe jangan heran, ketika na ngon geutanyoe, ketika jih disyukuri nikmat akal nyang geubi lé Allah Taala teuh, iseumiké, até ijak sikula ka ilop lampu. Eh? Geutanyoe na sidroe dua droe, eh? Até geuyue jak sikula na nyang ék pageue inoe. Na sidroe dua droe, eh? Nah, nyan hana mensyukuri watée geubi iéleumé lé gurée teuh tatem éh dilikot guru teuh geubi teungoh geujelaskan X kuadrat tambah 4X tambah C sama dengan tambah 6 sama dengan 0, persamaan kuadrat. Geutanyoe tapet idéh likot. Itu tidak menggunakan nikmat akal yang Allah berikan. Ha? Teungoh gurée teujelaskan dikeue hukum Newton, geutanyoe ka tanom idéh dilikot. Geutanyoe na Newton droe dilikot. Itu tidak menggunakan nikmat akal yang Allah berikan, tidak kita gunakan pada tempat yang semestinya. Maka ketika hana tagunakan, tunggu nikmat nyan akan geucok lé Allah Taala. Maka oleh karenanya, yuk mari sama-sama geutanyoe syukuri nikmat nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya, selawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seorang manusia yang lahir tanpa seorang bapak, seorang manusia yang mengarungi pedihnya kehidupan dunia tanpa seorang ibu, seorang manusia yang menjadi pemimpin yang tidak pernah ingin diagung-agungkan. Beliau tetap merendah diri. Beliau tetap menjadi seorang manusia yang bersahaja dan dikenang hingga akhir masa karena akhlaknya yang mulia. Itulah Rasul kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, salawat dan salam pula kepada keluarga dan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana sahabat yang berjuang bersama Rasulullah mati-matian dalam mempertahankan, dalam menyebarkan agama Islam, mengorbankan diri dalam perang Uhud, tumpah darah dalam perang Badar. Na mengeluh? Tidak pernah mengeluh. Harta-harta habéh bak peutimang agama. Harta-harta habéh demi mengingat masa depan manusia menjadi manusia-manusia yang cerdas, manusia-manusia yang terdidik. Cikalon kiban perjuangan Siti Khadijah dari seorang miliarder menjadi manusia yang hanya hidup dengan sifat qanaahnya, habéh harta. Bukan untuk berfoya-foya, tetapi habéh harta disebabkan karena pengorbanannya untuk agama. Kiban Abdurrahman bin Auf, kiban Utsman bin Affan, nyan ureuëng-ureuëng hayu, ureuëng-ureuëng kaya. Tetapi hartanya habis. Keupeue? Untuk neuperjuangkan agama. Asai agama udeb, lôn maté hana masalah. Asai agama udeb, aneuëk lôn yatim hana masalah. Itu komitmen daripada para-para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, rahmat dan maghfirah. Sabe-sabe, saban-saban geutanyoe lakée bak Allah Subhanahu wa Taala agar neulimpahkan kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin maupun ulama mutaakhirin, kepada seluruh guru-guru dunia yang telah menyumbangkan jasanya untuk mencerdaskan bangsa, mencerdaskan generasi-generasi muda. Mungkin, andai kata hana para alim ulama nyan, uroe nyoe hana taturi Al-Quran. Andai kata hana para alim ulama nyan, mungkin uroe nyoe geutanyoe hana tatuoh kiban nyang nama jih sujud, kiban nyang nama jih rukuk. Kehadiran para alim ulama dengan tangan-tangan mereka yang handal, dengan tangan-tangan mereka yang cekatan, dengan pemikiran-pemikiran mereka yang cerdas, sehingga uroe nyoe apa yang geutanyoe inginkan, apa yang ingin geutanyoe perbaiki, sudah ada pedomannya. Pat pedoman? Adalah dari tulisan-tulisan para alim ulama. Maka oleh karena nyan, coba tacok contoh daripada ureuëng-ureuëng hebat nyan. Gunakan tangan yang hebat geutanyoe nyoe, tatuléh peue-peue yang mungkin yang bisa ke depan digunakan oleh orang lain untuk kebaikan orang lain. Kita masing-masing punya kapasitas untuk memperbaiki orang lain. Hana mesti nyang perbaiki nyan beu ureuëng hebat that. Hana mesti nyang perbaiki nyan beu alim ulama that, beu profesor that. Geutanyoe sebagai siswa juga bisa memperbaiki. Penjelasan dari guru-guru geutanyoe nyang siuroe-uroe, tacuba rangkum dalam sebuah tulisan kecil. Kita gunakan tulisan kecil itu dicetak, kemudian kita sebarkan ke ureuëng lain, dubna manfaat ke ureuëng lain. Padahal nyan adalah sebuah pekerjaan yang cukup simpel. Di tanoh Jawa nyan, nyang jak-jak sikula di Jawa, nyang di boarding-boarding miseue di Jawa, Lirboyo, kemudian na di Gontor, teuta-eu kale buku awaknyan. Apakah mereka orang-orang hebat? Belum tentu. Peue awaknyan adalah ureuëng-ureuëng nyang paling carông? Belum tentu. Tetapi yang pasti mereka punya semangat yang hebat, punya semangat yang kuat untuk melakukan perbaikan, ingin menghasilkan karya. Coba jadi manusia, coba jadi siswa, coba jadi anak, coba jadi generasi yang di dalamnya kita bisa menghasilkan karya. Hadirin, aneuk-aneuk kamoe, siswa-siswi SMP 2 Makmur yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian penghormatan yang pertama sekali kepada kepala sekolah SMP 2 Makmur, kemudian kepada seluruh dewan guru, kemudian kepada seluruh tenaga pendidikan yang sudah bersusah payah untuk mendidik aneuk-aneuk geutanyoe, memperbaiki aneuk-aneuk geutanyoe, agar kehidupan mereka ke depan jih menjadi manusia-manusia, anak-anak yang memiliki kehidupan yang cerah. Andil guru cukup besar walaupun gajinya kecil. Oke ya? Ho nyang beurangkat ho kajak nyan, gurée keuh tetap nomor satu. Hana peureulée tahu nyan peu kheueh gurée dari TK, SD, SMP, ke depan na SMA, guru tetap nomor satu. Mungkin tanpa guru SD geutanyoe hana taturi huruf A. Tanpa guru SMP mungkin geutanyoe hana tatu'oh terjemahkan saboh paragraf. Tanpa guru SMA mungkin geutanyoe hana tatu'oh ringkaskan saboh alinea. Coba pikirkan ata-ata nyang lagée nyan. Artinya, guru memiliki peran yang cukup besar dalam memperbaiki bangsa. Tidak ada orang lain yang memperbaiki bangsa ini, guru yang pertama sekali. Maka tugas yang paling mulia di dunia ini adalah tugas seorang guru. Yang kedua adalah tugas seorang dokter. Dokter yang diperbaiki adalah jasadnya, tubuhnya, sedangkan guru yang diperbaiki adalah mentalnya. Apabila dua-duanya sehat, sehat batinnya, sehat mentalnya, kemudian sehat tubuhnya, maka dia akan menjadi generasi yang hebat. Nyan nyang paling rayeuk berperan. Sehubungan dengan keadaan uroe nyoe adalah kepala SMP 2 Makmur neuundang lôn, neupakat-pakat dua uroe nyang ka u likot. Kebetulan bak meuduek-duek lheueh buet ingat geuh lheueh putra deuh lam lumpoe. Hah? Neuhôi. Pu teungku nak dong siat keudeh nak peugah haba ngon awak nyoe, nak eu muka-muka saleh, aneuk muka-muka manusia-manusia cerdas di SMP 2 Makmur. Man nyang pertama lôn peugah na kendala ilôn di dayah uroe nyoe aneuk miet iwoe u gampông. Iwoe u gampông. Jadi, i kamoe nyang i dayah ka pri. Tapi ureuëng droen bék lé lakée pri. Ureuëng droen kan di dalam dayah. Kawoe untuk kembali bak 10 uroe raya. Jadi, bak lôn pike-pike peunteng cit lôn jak sigoe-goe keunoe u 2 Makmur. Cuma lôn lewat sagai keudeh u Leubu, bak Walid keudeh. Hawa cit lôn meureumpok ngon muka-muka nyoe. Sehingga lôn cok kesimpulan, ka kheueh lôn jak. Tapi alhamdulillah, watée takalon muka nyang di likot, walaupun ubit-ubit deuh, ma ureuëng inong hana deuh di likot. Ha? Nyang inong-inong hana deuh di likot. Nyang ubit-ubit, walaupun ubit-ubit deuh muka karena ureuëng ubit-ubit, tapi sang lôn rasa meunyoe teukeudi karakter geuh, insya Allah, masa depan cerah mandum sang hi. Cerah masa depan. Tapi syarat karakternya bagus. Maka oleh karenanya, karena ke depan adalah momentum puasa, syarat untuk menjadi manusia-manusia, ureuëng-ureuëng yang memiliki kehidupan yang cerah adalah karakternya adalah karakter yang bagus. Taci coba nyoe kon pidato, kon ceramah, tapi sharing-sharing. Ha? Kon pidato, kon ceramah. Peue cit? Tameu-sharing-sharing, lôn peugah bak ureuëng droeneuh, ureuëng droeneuh peugah bak lôn. Kira-kira hana cocok, tunjuk tangan. Ilôn teungku hana cocok ngon droeneuh peugah. Debat dua tu, siap. Siap. Karena hana mandum ureuëng harôh tapeucocok ngon pikiran geutanyoe. Nyang penting tujuan saban han. Nyan sagai. Untuk jak bak galak leubô ka hana ceh keunoe rot, jeuet tamita jalan laén walaupun jiôh bacut. Hah? Tujuan kita sama. Tapi pemikiran belum tentu. Maka oleh karena nyan, cuba tadong-dong uroe nyoe, ilong lôn dong ureuëng droeneuh duek, tacuba gunakan Ramadan sebagai momentum geutanyoe untuk taperbaiki diri. Karena generasi yang cerah, generasi yang hebat adalah generasi yang di dalam dirinya memiliki karakter yang kuat. Lôn peugah, padub goe ka ibu ibalek-balek kurikulum? Hah? Galom teuletai saboh generasi ka ibalek kurikulum kan? Balek kurikulum. Pakon? Karena apa yang diharapkan dari kurikulum sebelumnya belum bisa tercapai. Tidak bisa dicapai dengan mekanisme belajarnya. Sehingga diubah dari kurikulum 2013, kemudian kurikulum 2013 revisi, ya. Ya. Kemudian nyoe keu lom, ka IKM, implementasi kurikulum merdeka. Ada yang salah? Tidak ada yang salah. Hana yang salah di kurikulum. Karena pada dasar jih yang ingin dicapai oleh pemerintah adalah karakter manusia, karakter generasi muda ke depan terbentuk dengan baik. Sehingga dari awai disebut pendidikan karakter. Ukeue kana profil pemuda Pancasila. Watée tapareksa asoe saban. Saban asoe kan? Saban. Religius, inoe religius, idéh religius, nasionalis, inoe nasionalis, idéh nasionalis. Sama, cuman diubah. Dengan format yang berbeda. Nyoe meunyo salah neupeugah, oh. Meunyo salah neupeugah, karena nyoe ranah ureuëng droen, ureuëng droen nyang leubeh mengerti. Sehingga diubah. Putra diubah. Meunyo awai diimplementasi di karakter cuma sekedar di dalam proses pembelajaran. Tetapi di IKM ke depan, di kurikulum merdeka ke depan, untuk profil pemuda Pancasila, gunakan jam khusus. Peugét projek, projek untuk mengembangkan karakternya. Peue karakter yang ingin dikembangkan. Nah, disediakan jam mengajar. Meunyo awai hana. Nyoe meunan kira-kira? Nyoe? Ya, mudah-mudahan meunan. Meunyo kon dibalek, enteuk neupeugah seminar balek. Ka? Jadi yang ingin ditonjolkan apa? Karakternya muncul. Padahal di dalam Al-Quran sendiri sudah dijelaskan jauh-jauh hari yang bahwa karakter itu hal yang sangat penting. Aci neukalon bak akhé ayat, "Afala yatafakkarun?" Apakah kamu tidak berpikir? Intinya apa? Kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk berpikir kritis. Nah, hanya diimplementasi karakter. Dah. Aneuk-aneuk geutanyoe nyang di luwa jih, ha, harus berpikir kritis. Taneuk peucarông mandum pelajaran padé mungken. Ha mungken. Fisika beujeuet jih, matematik beujeuet jih, IPA terpadu, IPS terpadu beujeuet jih, seni budaya beujih. Nyang ka hai reumpok woe rumoh, hai reumpok pajoh bu jih. Payah pajoh angén. Tetapi yang pasti, ateueh nama aneuk geutanyoe nyang na likot, hai, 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 hayya 'alas shalah. Hai, hai, hai. Ateueh nama ureuëng droeneuh memiliki akhlak nyang gét, selesai. Meunyoe lôn uroe nyoe ju lôn jok ijazah karakter ka gét. Karena inti pendidikan dari glah sa SD hingga glah 6 tambah glah sa SMP, hingga glah 3, tambah SMA, karakter yang dibutuhkan. Bukan menguasai seluruh mata pelajaran. Maka jih uroe nyoe lôn bantu ureuëng droeneuh bak likot beuh, ngat geubi nilai gét lé gurée nyoe beuh, lé guru nyoe beuh. Bantu awak nyoe, hom ureuëng droeneuh. Ka. Makanya kalian tidak perlu belajar terlalu tinggi. Yang perlu adalah akhlaknya bagus. Akhlak gét han, nyan masalah hai. Lôn yakin adak bangai that meunyoe akhlak neuh gét neubi han nilai 8, Ibu. Cit tunyok jaroe lé ibu sidroe. Dah ibu, ibu. Ai, ya, itu juga. Ka, meunyoe teukeudi hana teujeuet bi, inoe lôn bandingkan dengan aneuk miet nyang di sikula na nyang kemampuan rendah kan? Na kan? Na, na sikula-sikula geutanyoe nyoe na anak-anak nyang kebutuhan khusus. Nah, man jih jeuet gob tabi nilai 8, pakon awak jih han jeuet tabi nilai 8? Meunyoe tapeusapat dua, soe carông? Hah? Soe carông? Carông jih kan? Carông jih ngon aneuk miet kebutuhan khusus nyoe. Pakon jih tabi nilai 8? Artinya, di penguasaan materi itu tidak penting. Yang penting akhlak neuh gét. Droeneuh neubelajar neutem, neujak sikula paih bak watée. Neutamong hana neuék, hana neugrôp pageue. Na guru di dalam droeneuh hana neurhom papeuen tuléh. Cuman óh watée geubi soal sagai. Geubi X tambah 4, óh watée geupeugah soal ka X kuadrat tambah 4, biasa. Makanya sering puyeng, aneuk miet sering puyeng. Sakét ulée bèk sakét. Maka ke depan jih, ilôn lôn harapkan aneuk-aneuk geutanyoe droe-droe neunyak-nyak meutuwah. Perbaiki karakter. Jadi manusia dengan karakter yang diharapkan. Karakter agamanya keluar. Berpikir kritisnya ada. Cuman kapasitas pikiran beda-beda. Awak ranking sa lam lokal, tingkat pemikiran kritis jih kadang ka C5. Si nyang saboh treuk nyoe, C2 ka kritis jih. Tingkat soal C2 ka kritis. Padahai meupaké tailée geutanyoe C2 nyan. Ka kritis. Pakon? Karena persoalan akal, pemikiran adalah hibah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi perilaku mereka bisa memperbaiki. Maka yang paling penting, óh watée diteubiet hana ureuëng tanyong X kuadrat. Hana ureuëng tanyong teknik marketing di IPS. Tetapi nyang ureuëng tanyong nyak na ka sembahyang. Nyak pakaian keuna tutup aurat. Nyan ureuëng tanyong karakternya. Ketika karakternya muncul, geutanyong, "Pat kajak sikula, lôn nak jok aneuk lôn saboh keunan." SMP 2 Makmur. Soe kepala sikula? Pak Ahmad Jufri. Pensiun inoe rapa? Ya. Hari ini ureuëng syiek sudah cerdas. Bahkan ureuëng syiek aneuk miet uroe nyoe aci neupike. Berduyun-duyun aneuk gak jok keudeh bak dayah. Nya kan? Nya kan? Gak jok aneuk bak dayah. Pakon? Karena khawatir geuh karakter han terbentuk di gampông, karena gampông hana meu'oh. Tetapi ketika geutanyoe sikula nyoe hadir bagaikan hadir dayah, nyan na pisang putik keunoe rumoh kula geuba. Gak meuseudeukah keu guru. Lagée geumeuseudeukah keu gurée di dayah, até geujak nyan peue nyang deuh geubloe gurée dayah. Keu geutanyoe jeuet cit meunan, hadir geutanyoe sikula bagaikan hadir dayah. Perbaiki karakternya. Maka jih sebagai guru nggak boleh acuh tak acuh. Kiban arti jih acuh tak acuh? Aneuk miet watée di até dalam tapeugah, jangan buang sampah sembarangan. Karena kebersihan bagian dari iman. Pap, iba pluek aqua ideh. Di geutanyoe guru takalon hana tatham. Jadi proses perbaikan karakter itu harus ditindak secara langsung. Karena biasanya tindakan secara langsung itu lebih membekas di hati daripada sekedar ucapan di lidah. Makanya dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, prakteknya yang geuyue lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan pengertian. Contoh di puasa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Puasa intinya adalah kita diperintahkan untuk berpuasa. Artinya praktek puasa yang diyue, kan mengerti tentang makna puasa. Praktek puasanya, keupeue? Supaya karakter takwanya muncul. Karakter takwanya muncul. Nyoe nyang geupeurintahkan. Maka aneuk-aneuk kamoe meuseu nyang na di likot jih ingin menjadi manusia yang baik, ha, ke depan na 5 uroe treuk untuk menghadapi puasa, persiapkan. Harus ada tekad di dalam diri geutanyoe, lôn lheueh puasa harus menjadi manusia yang baru, manusia yang memiliki karakter Islam yang kuat. Menjadi manusia yang memiliki pemahaman Al-Quran yang luas. Peue? Melalui ajang puasa. Jadi, manfaatkan puasa Ramadannya. Karena pasti neupeugah lé Allah Taala, sifat takwa nyan pasti akan muncul pada diri geutanyoe ketika geutanyoe menjalankan puasa. Akan muncul. Man puasa nyang kiban, ya, kaci coba bicarakan. Nyoe caci pulok-pulok dengan karakter implementasi bunoe kurikulum merdeka. Penerapan. Puasa yang membawaki manusia menjadi orang yang berkarakter takwa adalah puasa yang dilaksanakan secara sempurna. Puasa jih sempurna. Mulai daripada syarat he. Ha? Syarat geutanyoe wajéb puasa nyang ka pasti Islam. Na nyang ka Islam nyoe? Na. Ha? Na. Ya inong, ya likot na nyang nyan. Nyang kon Islam. Non muslim, non muslim. Hana, alhamdulillah Islam mandum. Ha? Yang pertama Islam. Yang kedua berakal. Nyoe keu taulang mantong keu jih-jih mantong, tapi nyan ke depan. Berakal. Na nyang hana meuakai lam kawan nyoe? Lawan nyang meuakai peue rara? Ha? Hana akai. Hana akai nyan na dua. Meunyoe kon ureuëng pungo ka keuh binatang. Kaméng, manok, iték. Maka cicék ju ngon nyang hana puasa keu depan jih nyan dua panggilan, meunyoe kon ureuëng pungo ka keuh binatang. Siap. Jadi hana hai lé, nan Muhammad, hana hai lé Muhammad, hana kuasa aku Muhammad teuma. Hah? Nan-nan laén. Kadang geutanyoe na kaméng-kaméng di rumoh kan, nyang ka taboh lakab i Robi kan. Tahé Robi, Robi, Robi deh. Hai bukan hai lôn Robi, kaméng lôn di rumoh Robi nan ni. Hah? Man pakon ka peugah lôn kaméng, hana ka puasa, tidak berakal kau. Kami ini manusia yang berakal lah puasa. Itu syarat yang kedua. Syarat yang ketiga, tidak berhaid dan tidak bernifas. Itu bagi kaum ibu-ibu. Ha? Bagi kaum ibu-ibu, kaum bapak-bapak hana rhot. Maka jih bék na rencana ya peugah ilôn hana, peue, ilôn berakal, lôn ureuëng Islam, man hana ka puasa, kemungkinan meunyoe kon inong bencong. Eh? Ah, bencong hana meuhé, eh? Bencong bisa jadi hana meuhé. Jadi hana istilah apa itu. Sudah ditentukan. Nyan syarat untuk puasa. Kemudian, untuk sempurnanya puasa, ketika geutanyoe kana syarat nyan baru masuk ke dalam lingkungan puasa. Hah? Baligh, berakal. Na nyang hana baligh, no? Nah. Umu 6, 12, 13. Glah sa SD, SMP, eh? Na nyang umu 13 thon? Na? Aci nyoe jaroe. Hah? Aci nyoe jaroe nyang umu 13 thon. Na? Na? Nyang inong hana di. Nyang inong hana di. Sang kai ék bendera Cina, kai ék di nyang inong. Yakin lôn. Kai ék, eh? Bendera Cina kai ék, eh? Nyang inong. Nyang agam, nyang agam nyang umu 13 thon. Ci nyoe jaroe. 13, 14. Meunyoe sikula SD gak jok glah 6, berarti 12 thon tamat SD. Tamong SMP umu 13, umu 13, 14. Aci nyoe jaroe lé. Gata sombong-sombong ngon jamé awak nyoe. Hai, bèk sombong-sombong that ngon jamé. Ci nyoe jaroe, nyoe jaroe. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Berarti nyang laén nyan glah sa padub droe? Hah? Hana sian inoe. Hah? 27? Ha, berarti 15 ka kira lah na nyang masbuk di likot. Ka? Ha. Ka, pertanyaan yang kedua, yang untuk umu 14, 15. Na pernah meulumpoe, meulumpoe ka? Ya, pertanyaan lagi. Nyan kronis lumpoe, ya. Ka lumpoe jak boh minyeuk inan di galon leubô. Ka lumpoe nyan. Nah, nah. Nyang umu 13, 14 nyan, na nyang ka lumpoe nyan. Aci nyoe jaroe nyang ka lheueh lumpoe nyan. Aci nyoe jaroe dia. Aci nyoe beudôh Etna ni droeneuh. Aci nyoe beudôh, aci nyoe beudôh. Cocok. Meunyoe ék nan ureueng cocok. Hah? Hana, ka panyang gét nyan ngon ibu. Hah? Nyang berarti droeneuh adak umu 14 ataupun 13, puasa wajéb. Jeulaih? Jeulaih ka? Ya. Ka. Ata tapeugah jeulaih-jeulaih lom tu. Ka, berarti wajéb puasa. Man nyang laén meunyoe keutika hana tapuasa, geudhôt lé teungku, geudhôt lé ibu, geudhôt lé bapak, geudhôt lé ayah, geudhôt lé mah keupeue. Karena itu adalah pembiasaan diri. Nyak, meunyoe uroe nyoe hana tabiasakan sigohlom geutanyoe geupeuwajéb lé Allah Taala, watée geupeuwajéb hana tapeubuet. Na halangan. Jadi, óh watée identik geutanyoe hamba-hamba berhalangan. Yue seumbahyang luho. Pakon hana seumbahyang luho? Teungoh jak koh umpeuen leumo. Hai luho, peue ka koh umpeuen leumo, meucicém mantong ipiôh lam umpung. Hai piôh jih keureuja lôn. Hah? Pembiasaan diri. Meunan cit meugreb hana tajak u meulasah. Igob ijak u meulasah, ideh seuôt hayya 'alas shalah. Igeutanyoe, heu, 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 paroh leumo. Jadi identik jih putra hamba-hamba berhalangan. Jadi até geusuru lé malaikat, "Eh, neukalon ya Allah, ya Tuhanku, neukalon bèk neupeugah hamba droeneuh ureueng tangat, nyan hana si hamba berhalangan." Geupeuleumah laén lé Allah Taala, "Eh, kalon si Muhammad, eh, kalon ni, gohlom geuazan ka trok i meulasah." Nyan jih ya, eh, ya Allah, ya Tuhanku, keunan meulasah. Hah? Maka, i geutanyoe nyang gohlom geupeuwajéb ibadah lé Allah Subhanahu wa Taala, maka sebelum masa nyan wajéb geukheun adalah sebagai upaya pembiasaan agar keutika geupeuwajéb lé Allah Taala bék tinggai. Meunyoe ureuëng inong, sika wajéb bandum nyoe. Biasa jih umu 9 thon ka trok watée. Ka nyan? Ka, ka. Nyang likot, nyang inong likot na nyang dalam sibuleuen sigoe pakai pampers? Hah? Na? Na, cit nyoe jaroe. Ilôn teungku sibuleuen sigoe galom peugah pakai pampers. Na, na. Hana, mandum ka. Maka jih seucara tuboh nyoe ka jeuet keu generasi nyang sehat. Hai meunyoe 15 thon, 14 thon galom geupakai pampers, ureuëng inong kan galom sehat, nyan payah ba bak dokto. Harus berobat jalan. Hah? Ha. Ka. Arti, ka yang pertama, kemudian, na ada kata tanya? Masalah pakai pampers. Ka, ureuëng inong, maka jih ureuëng inong berhaid, ureuëng inong menifas, itu tidak wajib untuk puasa. Ka. Kemudian, ka inan takoh, nyan ata nyang umum-umum meunan peugah. Kemudian rukun. Rukun puasa. Yang pertama, niat. Hah? Niat. Hai niet puasa. Niat karena puasa, niat puasa. Kon niat pula. Tiba reuh niet puasa? Hah? Oh? Usalli fardhu zuhri. Ya. Kiban. Niet puasa. Ya, kalon ya agam hana jeuet, ya inong jeuet. Hah? Kan hana jeuet, oh, tidak jeuet i. Hana jeuet i. Hah? Generasi hana sehat. Pakon generasi hana sehat? Hana beuhe. Jadi nyang sehat aku ureueng inong. Dari he gét nyampah bunoe. Kemudian su pi beuhe. Jadi niat untuk berpuasa, nawaitu sauma ghadin, ataupun takheun ju, tajak lôn puasa singoh uroe. Ha? Dalam buleuen Ramadhan, wajéb ateueh lôn karena Allah Taala, Allahu Akbar. Ya benar? Nya. Hana Allahu Akbar, bèk tamah Allahu Akbar. Ka. Nya. Nah. Selesai. Niet tetap sigohlom imsak. Bèk kali imsak. Nah. Man na ureueng tanyong, meunyoe dalam sembahyang pakon niet nyan harus muqtarin, harus menyertai ngon Allahu Akbar baru taniet, nah? Puasa pakon hana meunan? Nyan keuh na sit pertanyaan adék-adék lé ureueng. Hana mungken geutanyoe ureueng puasa untuk tapreh watèe imsak taék u cong u. Ta-eu teubiet fajar. Hai inoe tinggai tu. Nyan beurati poh 4.30 beungoh keudeh jak pajoh bu sawo, keudeh u pasi. Asai ka poh 4.30 beungoh, keudeh u pasi jak pajoh bu sawo. Peue preh teubiet fajar, barô niet. Harus muqtarin. Mangkan sukar that. Nah, karena darurah nyan keuh, sehingga geutanyoe untuk dalam puasa nyan adalah bagian dari kategori pengecualian pada niat. Ka? Oke. Ka. Kemudian, yang kedua, tidak melakukan hal-hal yang membatalkan puasa. Hana le jih rukun. Mulai dari muntah bèk sengaja, kemudian hal-hal yang lain yang dilakukan secara sengaja, memasukkan sesuatu ke dalam rongga terbuka. Hah? Lôn rasa nyan hana peureulée tapeugah. Na buku, bak buku jih sang na, buku Ramadan na, kana bak SMP kan? Na tanya na? Na, hana payah tapeugah lé. Kecuali até geukheun rongga terbuka hana asie rongga nyang hana terbuka. Nyan jeuet peutamong, walaupun sebahagian ulama geupeumeukruh. Hah? Lagée meusti jarum suntik. Karena meunyoe menurut para ulama, nyan keuh lam rongga terbuka geupasoe. Jarum suntik nyan lam asoe. Asoe nyan keuh rongga terbuka. Maka susah ureuëng jak mubat lam puasa, hana jak mubat lam puasa. Hah? Meuninggai, lheueh puasa, hana lé. Ka nujub. Pakon? Karena hana keunong jarum suntik. Maka, ketika atra-atra nyang wajéb nyan talakukan deungon baik, ya, maka puasa geutanyoe akan sempurna. Cuman, biasa jih geutanyoe kon hal nyan nyang biasa talakukan lam puasa. Lam puasa nyang sering talakukan adalah nyang menghilangkan pahala puasa. Nyoe nyang talakukan. Nyang indikasi, buet-buet nyang mengindikasikan batalnya, hilangnya pahala puasa, jalan-jalan sore. Nyan indikasi, tetapi hana mesti menghilangkan pahala puasa. Arti jih na kemungkinan keu gadôh pahala puasa. Hah? Até takalon bak pageue jih ka meusawak saboh, kan? Bak, apa kok jih rata simpang? Meunyo kon bak simpang ka keuh bak pageue. Ka meusawak duek inan, HP, jaroe HP. Ya, i geutanyoe lewat, cu lewat. I jilbab hana, i geuh nyan meunyoe ureueng inong, di ureueng agam i geuh nyan luweue puntông. Nah, itu menghilangkan pahala puasa. Melakukan segala sesuatu yang diharamkan oleh agama secara garis besar, melakukan segala sesuatu yang diharamkan dalam agama tetapi tidak membatalkan puasa, maka itu akan menghilangkan pahala puasa. Meunyoe tapeugah saboh-saboh, han sép watée, payah tamah lhée boh SKS. Hah? Payah tamah watée nyan, dua kali pertemuan dalam seminggu, ka lagée pelajaran matematik. Mangka han sép na. Arti jih neupareksa aju keudroe nyoe hareuem, berarti hilang pahala puasa. Teuh, mupat kheun keu gob, biasa tanyoe. Sambil preh seupôt, ngabuburit. Ha? Ya agam-agam tu kan? Ka duek lhée honda, ka dua meunyoe tingkat SMP, ka dua duek lhée honda. Kadang sipeuet ikeue sidroe, ya ubit-ubit. Nyan até trok bak teumpat, di bak teumpat nyang meu'en, ho nyang meu'en. Nyan watée diduek ipeugah keu gob, ipreh buka puasa. Ikheun keu ngon dibuli. Ha? Ikheun, ulée kah lagée tong sarimi. Ikheun. Nyang ka phon pih. Até eu ulée ngon ni petak bacut. Tong sarimi. Hah? Dah. Nah, dah nyang meunan-meunan. Ieu ngon le bulée bacut, hana tuka, peuma keungkong. Kalau miji, tamah masalah baru. Nyang meunan-meunan. Maka jih ketika meusapat nyang agam-agam, nyang agam-agam biasa jih meunan ekstrem-ekstrem bacut. Nyang inong aluh bacut. Ada ketika, ketika, ketika. Inong jih hana paih, idong ipéh. Ha? Ada nyang peugah, "Teuh pajoh makanan." Jih, kriet that-that. Ka peugah kriet gob, igét nyan hana kriet. Ya, teuh pajoh makanan ulée-ulée lam jilbab kan? Hai kurang bèk di gob. Nyan. Jadi karakter ureueng inong aluh bacut, ureueng agam ekstrem-ekstrem. Sehingga hal-hal nyang lagée nyan menghilangkan pahala puasa. Lheueh desya pahala puasa gadôh. Cukup jai. Han ék taterjemah nyan cukup jai. Buka puasa bersama 15 menit, padahai sigohlom nyan óh watée iduek i rumoh paih. Cukup paih, watée iduek i rumoh paih keudeh. Iseumbahyang na, karena sidroe, iseumbahyang, kemudian imat HP siat. Mungkin di HP hana macam-macam. Puasa paih, aman. Óh lheueh nyan cot uroe lheueh seumbahyang, ibaca Quran lhée boh ayat. Paih. Na jadwal, sikah uroe seupôt putra, buka puasa bersama. Bertemulah kawan-kawan lama di sana. Trok phon, "Eh, kiban, gak that meukeuleuduah keu ka geuh. Sibuleuen hana meurumpok meukeuleuduah that ka. Payah teuh ka meurabe." Sakét até jadi dengan. Ya. Ka masalah. Sehingga hilanglah puasa yang seharian tapeubuet, gadôh pahala. Makanya cukup penting, menjaga puasa nyan cukup penting. Sehingga dalam tapuasa nyan, hal-hal yang berkaitan dengan yang membatalkan puasa, peugadôh. Sehingga ketika tapeugadôh hal-hal yang menghilangkan puasa bunoe, arti jih sama dengan karakter brok selama sibuleuen nyan kan hana tapeubuet. Ha? Hana tapeubuet. Karakter brok bak geutanyoe selama lam puasa hana gét, maka ketika Syawal tiba, kita akan menjadi pribadi yang baru. Muncul pribadi yang baru. Putra, pribadi yang tidak pernah kheun keu gob, hana tabuli gob, pribadi yang hormat keu guru, pribadi yang gemar baca Al-Quran, pribadi yang disiplin menjaga waktu. Beudôh. Karena dalam puasa, disiplin nyan muncul. Hai meuseu uroe nyoe, taneuk pajoh bu poh 8 keudroe, poh 10 ka hana soe larang bu beungoh. Soe larang. Bu cok uroe poh 3. Kadang-kadang nyang bagaih deuk, gaya nyan siuroe peuet goe pajoh bu. Na nyang ekstrem lom limong goe. Nyan hana siseunek. Hah? Kan hana terjadwal makan geutanyoe. Hana terjadwal. Tetapi ketika Ramadan hadir, semuanya sudah dijadwalkan. Makan tidak boleh melebihi meunyoe uroe nyoe poh 5 lewat 15. Hanjeuet lewat dari poh 5 lewat 15. Karena nyan ka jadwal imsak. Kemudian buka, hanjeuet rencana buka poh 5 seupôt. Adak deuk that preh. Poh 6 baru. Oh, bukan poh 6, teungoh 7. Teungoh 7 baru buka. Jadi disiplin geujaga inan, jaga watée. Itu kan pendidikan tu disiplin. Sembahyang tarawih, bèk na rencana sembahyang tarawih lheueh sembahyang maghrib, nyoe hék that uroe bunoe. Sembahyang tarawih pajan? Lheueh sembahyang maghrib, sembahyang tarawih. Di teungoh sikureueng selesai. Hana lam undang-undang na. Teutap sembahyang tarawih lheueh Isya. Diatur. Artinya, karakter disiplin dimunculkan ketika dalam bulan Ramadan. Maka ketika nyan taterapkan, maka yang pertama jadwal makan geutanyoe juga akan tertib teungoh. Karena ketika hana jadwal makan, hana tertib, masalah kesehatan. Geutanyoe lambung bermasalah, ibu. Teukeujot, watée trok makanan nyoe puka lom. Bu beungoh bunoe kali agak. Trok lom. Biasa jadwal makan poh 1 pucok uroe. Poh 2 galom trok, ka ihah lambung. Nyoe peue? Biasa inoe hat ka trok goe jadwal. Nyoe hana. Makanya kena penyakit lambung. Jadi penyakit lambung itu muncul bukan karena tidak makan, tetapi tidak teraturnya jadwal makan. Maka kaci coba tagunakan buleuen Ramadhan nyan, hai, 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 manusia-manusia hebat nyang na di likot. Halo. Assalamualaikum. Oh, mantong, mantong. Mantong, mantong udép, mantong udép. Lôn pike hana udép lé tanyoe. Lôn pike ibu-ibu sagai keu nyang antusias, nyang ureueng droen hana lé kabeh. Hana peue siat treuk beuh. Inoe lôn piôh siat treuk. Ka, nyoe tapeugah. Ka, teunang ureueng droen. Nyang pokok jih beuna rangkuman ni, catat mata ulèe walaupun hana panyang. Ka. Maka oleh karena nyan munculkan karakternya. Karakter menjadi manusia yang baik sehingga momentum Ramadan betul-betul bermakna bagi kita. Jadi harus tamunculkan apa ini? Kiban karakter. Artinya apapun yang terjadi ke depan, atra nyan han gadôh lé bak diri geutanyoe, nyan sudah jadi karakter. Lagèe contoh tapeugah. Eungkôt ie laôt. Ie laôt masen han? Eungkôt na masen? Hana. Meunan cit geutanyoe. Di mana pun geutanyoe berada dalam lingkungan apapun, bagaimanapun buruknya lingkungan, ketika karakter baik ka na bak diri geutanyoe, itu tidak akan mempengaruhi. Ingat lôn saboh kisah yang neutuangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, kisah para pemuda Ashabul Kahfi. Hah? Ai, pemuda Ashabul Kahfi na tom pernah dideungoe nyan? Nah, itu pat. Itu pat nyan, kisah nyan pat. Lam Al-Quran lah. Tak hana itu pat. Hah? Meunyoe meunurot saboh riwayat, keujadian peumuda Ashabul Kahfi nyan di kawasan Tarsus. Tarsus nyan, meunyoe uroe nyoe, na nyang nonton filem mini seri Layangan Putus? Nah, tunyok jaroe. Layangan Putus yang pernah viral itu loh beberapa saat yang lalu. Hah? Kena sebutnya yang na balon udara nyan. Nah. Hah? Nah. Hana update. Lôn yakin ibu-ibu update. Tepat kah? Ulée kheun lé Kapadokia, Turki. Jadi menurut pendapat yang kuat, gua Ashabul Kahfi nyan Turki. Jadi pada masanya, na tujoh droe. Dalam saboh riwayat na nyang peugah lapan, na nyang peugah nam, tujoh ngon asée. Pendapat nyang kuat tujoh droe, lapan ngon asée. Tujoh droe pemuda nyan. Pemerintahan pada masanya dimat oleh seorang raja yang sangat kejam dan sangat zalim. Nan beliau adalah Raja Dikianus. Jadi, gobnyan setiap saat geupatroli. Patroli ke dalam wilayah-wilayah kekuasaan gobnyan, uroe nyoe Kecamatan Makmur, singoh Kecamatan Gandapura, lusa. Nyan ka lheueh geujadual mandum. Ka lheueh geujadual. Setiap saat gobnyan geupatroli untuk geucék siapa yang menentang dengan keimanan daripada Raja Dikianus. Geucék, tentara-tentara nyan geucék. Sehingga trok bak nanggroe ataupun kecamatan wilayah nyang na tujoh droe pemuda nyan. Sehingga desas-desus ketika trok raja nyan, nyan pintoe hana teuhah, kon lagée geutanyoe uroe nyoe, tanyoe menyambut kan ketika trok presiden kan. Wah, sambut. Meunyoe bak masa nyan ukuran keujam raja nyan, trok raja tôp pintoe. Ya, that-that raja. Sehingga hasil pemeriksaan dipatroli lé para pengawal dari raja, didapati treuk na tujoh droe pemuda nyang mantong mengikuti Agama tauhid. Na tujoh droe. Sehingga geukheun lé Raja Dikyanus, "Bawakan mereka ke depan." Geuyue ba. Keutika geuyue ba lé Raja Dikyanus, cok peumuda nyan mandum lé tantra, lé pasukan Raja Dikyanus ba. Tak, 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 tak. Masuk. Siap. Lapor. Tuanku Raja, ini adalah para pemuda yang telah engkau perintahkan kepada kami untuk membawakan ke hadapan Anda. Laporan selesai. Diterima. Ha, lagèe laporan upacara. Nah, ketika di hadapan Raja Dikyanus, apa yang terjadi? Geuinterogasi lé raja. Saboh, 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 saboh. Ketika geutanyong pertama sekali, "Wahai para pemuda, apa yang engkau sembah saat ini?" "Kami menyembah Tuhan yang telah diperintahkan oleh nenek-nenek moyang kami, yaitu Tuhan yang Esa." "Kenapa kalian tidak menyembah apa yang kami sembah?" "Karena sesungguhnya apa yang Anda sembah tidak membantu kehidupan kami." Tanyong bak ureueng laén lom, pam, teupeue bak saboh. Ka saboh. Tanyong nyang laén hingga keutujoh, jawaban semua sama. Ka suet bajèe, seupôt. Tanyong lom, jawaban sama, sehingga geukheun lé raja, "Wahai para pemuda, ketahui olehmu yang bahwa kalian saat ini tidak memiliki apa-apa. Negeri ini aku yang berkuasa. Maka aku akan bisa melakukan apapun yang aku inginkan terhadap kalian." Ya, peuleumah kekuasaan raja. Bacut tahu ngon Fir'aun, memang Fir'aun pada zaman Nabi Musa. Ka. Nyan ancaman dari raja. Ketika geuingat-ingat lé raja, lé geukheun nyan, nyoe meunyoe tapoh faedah hana. Tapoh maté faedah hana, takeubah inoe lam penjara faedah pih ka. Sehingga geupike. Maka ketika lheueh geupike deungon pikeran bijaksana jih, "Wahai para pemuda, nyoe awak droeneuh lôn peuleueh mandum. Tetapi, beberapa hari berikutnya awak droe keuh akan lôn pariksa kembali apakah keimanan awak droe keuh ka mubah ataupun hana." Cok bajèe-bajèe, sôk keumbali, beurangkat, peuluwang. Aneuk muda nyan. Karena han diubah, keimanan tetap Tuhan yang Esa, Tuhan yang Esa dalam pikiran. Sehingga dudoe ka susah. Sehingga dueklah musyawarah. Nyoe kiban cara tapike meunyoe teukeudi kali keudua dijak lom raja. Nanti jak cok tadi. Meunyoe kali keudua dijak, nyoe hana lé teuh, ka abéh teuh mandum. Ipoh teuh. Maté teuh. Tinggai tok nan. Sehingga bak duek-duek pike meunoe cok. Droeneuh Tamlikha, droeneuh, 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 nyoe woe rumoh maséng-maséng jak cok beukal bak cucu sapo, tamengungsi. Pindah dari kota nyoe. Beurangkat bak daerah nyang hana geuteupat lé raja. Sehingga sepakat teuk lagèe nyan, cok. Jiwoe rumoh maséng-maséng, cok breueh dua arè sapo, cok péng lakèe kareuna aneuk muda, cok péng bak ureueng chik geuh padub dinar sapo, beurangkat. Peusapat bak sidroe ureueng nyang nan geuh nyan Tamlikha. Nah, ketika dalam perjalanan, iseutôt lé asèe sapo. Iseutôt lé asèe. Geuparoh lé, hai asèe. Geujak lé, iseutôt lom. Sehingga ikheun lé asèe, "Hai para pemuda, hana peue neunguse. Ilôn teutap meuseutôt. Karena meunyoe droeneuh geugaséh sayang lé Allah Taala, ilôn pasti geugaséh sayang karena lôn ureuëng jaga ureuëng droeneuh suatu saat. Nyan jawaban akhé. Sehingga berangkatlah. Berangkat sehingga trok karena ka tarék that mata uroe. Hah? Ka tarék that mata uroe piôh. Bak saboh guha. Jadi piôh bak guha nyan keu reuncana éh inan, piôh siat. Piôh siat, dang, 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 dang. Kemudian dalam duek-duek nyan karena terlalu hék, teungeutlah para pemuda nyan. Teungeut meunan. Ka teungeut. Asèe duek di luwa. Jadi meunyoe duek asèe, seakan-akan hana ureuëng di dalam. Kemudian, lheueh nyan, di raja idéh ka geubuet. Até ka seutôt hana lé aneuk muda nyoe, nyoe pat aneuk muda nyoe. Jak seutôt rata sagoe. Sehingga beberapa minggu kemudian, geureumpok treuk guha nyan lé raja. Geu-eu lé raja ka abéh teungeut mandum. Kon teungeut, geupike lé raja ka maté. Karena óh watée geupareksa lafah, geupareksa nadi secara ilmu kedokteran hana lé. Keumat nadi hana lé meugerak, geupeuduek jaroe bak idong hana lé meulafah. Ka selesai. Deklarasi ju geupeugah. Pemuda nyoe tôb guha sebagai nyan-nyan kuburan. Berarti peugah bak keluarga nyang bahwa aneuk muda nyoe mati kelaparan di dalam guha. Karena hana penyebab pakon mati. Tôb guha nyan. Tôb seakan-akan hana kejadian sapeue. Ka selesai. Hari berganti hari, menjadi bulan, menjadi tahun. Kemudian 10 tahun, gantoe raja. Sehingga gantoe dengan seorang raja yang sangat saleh, nan geuh nyan Baidarus. Nyoe meubalek. Jameun rakyat nyang beriman, raja zalim. Ketika masa Raja Baidarus, na rakyat nyang hana meuiman. Kiban cara nyoe rakyat nyoe beumeuiman, ikot agama geuh nyan. Sehingga watée geuhôi lé Raja Baidarus, pakon awak droe ka hana meuiman? Hai raja, meuseu tameuiman that lheueh maté nyan kan hana keujadian sapeue. Nyan jawaban. Meuseu tameuiman ngon Tuhan nyang droeneuh peugah hana keujadian sapeue lheueh maté nyan. Lagée muphom-muphom awak nyoe nyang na uroe nyoe ju nyang di Korea Utara, Korea Selatan. Lheueh maté ka lheueh. Hana keujadian sapeue, jeuet keu bangke selesai persoalan. Jadi peue urusan ngon meuiman? Nyan jawaban. Sehingga pada malam uroe ketika geudeungoe jawaban dari pemuda, dari masyarakat gitu, rakyat, geumunajat bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Tuhanku, neunampakkan nyang bahwa ada kehidupan setelah kematian." Ya. Ada kehidupan setelah kematian. Sehingga jauh di tempat di sana, di ateueh glé nyan, na ureuëng nyang jak seutôt geurupoh kaméng, geurupoh kaméng. Jadi, gobnyan peungeumbala kaméng, nomade. Abéh umpeuen sagoe jih, geupeugét umpung sagoe jih. Jadi, di ureuëng jameun meunan gobnyan. Teuga rabe kaméng. Sehingga watée geurabe kaméng nyan, até geupeugét umpung di ateueh guha nyan beugitu geukuprup beureutoh. Beureutoh guha nyan. Beugitu beureutoh guha, sinar mata uroe masuk ke dalam. Nyang guha nyang ka geuhnyan bunoe. Masuk dalam. Maka ketika nyan, jagalah para pemuda-pemuda bunoe. Jaga. Pemuda. Meunyoe dalam riwayat 309 thon, ya. Meunyoe dalam Al-Quran kan 309 thon, hana salah. Meunyoe salah, enteuk cit pareksa di balek doi. Hah? Peudeuh. Keutika beudôh nyan pruet dalam keuadaan sakét, ka deuk. Seakan-akan tingeut siuroe ataupun sikhan uroe dalam pikeran. Beudôh lah Tamlikha selaku ureuëng mat makanan beurangkat u keudè. Jak beulanja. Watèe geubeulanja geuneuk hana geuangker lé pasai. Jameun pasai cukup angker. Hai raja ganah that. Nyoe peurasaan aman. Geujak geumeubloe geujok péng. Ti geujok péng, geutanyoe bagian péng 'oh 500 monyét jameun di tajok uroe nyoe teungku thon padub lahé geutanyoe. Hai thon tampat lagèe ureuëng droe. Tinggal kon. Nah, sehingga kata-kata beutôi baru. Ceritalah ba péng nyan lé peulayan nyan keudeh bak raja, cerita bak raja, beutôi lé raja, oh nyoe masa sekian. Coklah para pemuda nyan ba keunoe bak Raja Baidarus. Cuma bèk tapeupanyang lé. Hah? Ketika nyan, apa yang jadi kesimpulan? Putra yang jeuet tasimpulkan dari tujoh droe pemuda nyan, nyan, karakter Islaminya kuat sekali. Tidak ada siapa pun yang bisa mengubah karakter Islaminya. Karakter ketuhanan yang Maha Esanya tetap tinggi. Raja rencana ubah hana. Inilah yang perlu tatanamkan pada aneuk-aneuk geutanyoe. Nyoe keuh hai nyak-nyak meutuwah nyang peureulèe neutanamkan lé ureuëng droe. Karena ketika karakter Islami geutanyoe kuat, maka derajat geutanyoe akan tinggi. Karena persoalan ilmu, ketika geutanyoe memiliki karakter, maka ilmu nyan akan tanyoe dapat. Maka jih geupeugah adab di ateueh ilmè, al-adabu fauqal ilmu, adab di ateueh ilmè. Karena ketika na adab, ilmè meureumpok. Karena ureuëng yang memiliki adab, dia akan mencari ilmu. Ureuëng yang tidak memiliki akhlak, ureuëng yang tidak memiliki karakter, hai mita ilmè. Maka dudoe akan muncul manusia-manusia hebat. Pakon? Karena karakter agamanya kuat. Nyak, cerita dari sidroe ngon lôn tuan nyang na di Matang. Matang keudeh? Karena tinggai di lôn keudeh Matang. Hah? Gét nyan awai ketua NGO HAM. Peungalaman gét nyan geujak u luwa nanggroe. Jadi, ketika sidroe pemuda dijak mita keureuja nyang dilakèe KTP. Your ID card, lakèe KTP. "Oh, you Muslim?" "Yes, I am Muslim." Droe keuh ureuëng Islam? Nyo, lôn ureuëng Islam. "Oke, besok masuk kerja." Singoh yue tamong keureuja. Hana tes-tes, hana. Karena ureuëng Islam tamong keureuja. Pakon? Karena meunyoe neukeureuja bak restoran, ureuëng Islam yang memiliki karakter Islam han gadôh sendok bak dapu. Han gadôh. Hah? Maka jih di awak Eropa, Amerika, ketika na pemuda Islam yang ingin bekerja, nyan hana dites, yue tamong yue keureuja, keureuja. Pakon? Penyebab jih. Sendok hana gadôh, óh lheueh nyan pingan hana iphok ini, itamong keureuja paih bak watèe. Karakter Islam. Cuma pertanyaan uroe nyoe, apakah karakter geutanyoe nyoe na nyang ka diharapkan lé awak? Nyoe nyang peureulèe. Hana mandum ureuëng, nyoe inoe padum na 100 leubeh ureuëng droe. Tidak semuanya diharapkan akan menjadi cendekiawan muslim, orang-orang yang memiliki ilmu yang tinggi di dalam Islam, tetapi yang diharapkan orang yang berakhlak tinggi di dalam Islam. Nyoe nyang penting. Hana diharapkan. Bucet dumpeue lagèe dagangan. Jadi ketika droeneuh memiliki karakter yang kuat, karakter agama yang kuat, jadi pengusaha, pengusaha sehebat Islami, selesai. Jadi petani, petani hebat, petani Islami, hana cu ié lam-lam gob, hebat. Jadi guru, guru yang mengajar secara ikhlas, hebat. Bahkan karakternya. Sehingga ketika karakter agama, karakter Islami berada pada diri aneuk-aneuk geutanyoe, dalam diri droeneuh hai aneuk-aneuk kamoe, maka profesi apapun yang Anda tekuni, maka Anda adalah manusia hebat. Nyan penting. Hana problem lain. Maka, oleh karenanya, uroe nyoe nyang peureulée neugaris bawahi, lakukan perubahan di dalam udeb. Karena semakin tinggi karakter agama geutanyoe, maka mencari ilmu geutanyoe makin ambisius. Akan ambisius dan minta ilmu. Maka karakter Islami kuat. Jadi saboh sagai peusan uroe nyoe. Nyak, hai. Saboh sagai lôn peusan bak ureuëng droe. Selesai dari sikula. Uroe nyoe, apapun profesi ureuëng droeneuh, peue mantong nyang neupeubuet, tonjolkan yang bahwa saya adalah manusia yang punya agama. Manusia yang mempunyai karakter agama yang kuat. Karena ketika karakter agama yang neutonjolkan, maka Anda akan menjadi manusia yang dihormati. Jangan harap yang lain. Maka pesan ulôn tuan, nyoe ke depan na libur Ramadan. Manfaatkan sebaik mungkin libur Ramadan nyoe. Mulai daripada lakukan kebiasaan-kebiasaan nyang gét, selain daripada puasa, puasa tika momentum droe. Tilawah Al-Quran, bék pre-pre, siuroe siju mantong. Hana treb nyak siju tabaca Quran nyan. 45 menit, mi han ék tiga duek, ka keuh limong go duek, limong boh watée seumahyang. Kan 7 menit nah, mi 45 menit nah. Pane sikureueng menit, 10 menit takheun nyoe. 50 menit. Biasakan. Kemudian di rumoh pula na sembahyang duha. Geutanyoe pih watée di rumoh lakukan sembahyang duha. Iya azan luhu, sembahyang luhu, iya azan asa, sembahyang asa, maghrib, maghrib, tarawih jangan tinggalkan. Karena dengan cara lagée nyan, dengan cara pembiasaan, ketika sudah biasa, maka itu akan muncul sebagai karakter. Ketika karakter sudah muncul, maka kita akan menjadi generasi-generasi yang memiliki masa depan yang cerah. Hah? Ketika kita menjadi generasi yang cerah, insya Allah negara kita akan menjadi negara yang kuat. Bukan negara yang korup, bukan negara yang dengan segala carut marut yang na terjadi uroe nyoe. Droeneuh ukeue nyang jadi pemimpin. Droeneuh ukeue nyang jadi geuchik. Droeneuh nyang inong nyang ukeue jadi ibu PKK. Jadilah ibu PKK yang baik, yang memiliki agama yang kuat. Demikian nyang jeuet lôn sampaikan. Mohon maaf jika na kata-kata nyang gasa. Lôn tinggai di Jeunieb, jadi beuteulat tapeugah. Jadi tingak neutreuk lheueh tingak jih bacut, tingak neukeunan lôn. Hah? Nan ka lheueh lôn tinggai di Jeunieb. Uroe nyoe bak dayah Babussalam Jeunieb. Nyang laén profil jeuet kalon keudroe, nyang menarik jeuet sharing-sharing, jeuet kalon bak Facebook, bak adalah beberapa media sosial lôn ureuëng aktif. Bak media sosial, meunyoe jak kuliah insya Allah na, na bék tinggai-tinggai that ngon ureuëng laén. Jadi jak kuliah, tapi akhir jih ya lagée nyoe lah. Sehingga nyang tabah kon kuliah, karakter nyang meuba dulu. Terima kasih atas perhatian adik-adik sekalian. Terima kasih atas perhatian ibu-ibu sekalian. Terima kasih atas perhatian bapak-bapak tungku sekalian. Mohon maaf sekali lagi apabila ada kesalahan. Untuk memberkati acara geutanyoe bak uroe nyang berbahagia nyoe, inoe sama-sama talakée doa bak Allah Subhanahu wa Taala agar geutanyoe dilimpahkan rahmat dan nikmat nyan sabe-sabe.